Чӑваш Енре ҫураки вӗҫленсе пырать. Патӑрьел, Комсомольски тата Елчӗк районсенче ӗҫсене пуринчен малтан пӗтернӗ. Ҫакӑ тата ытти ыйтусене паян республика Пуҫлӑхӗн Канашӗнче сӳтсе яврӗҫ. Кӑҫал республикӑра 281 000 гектар ҫӗр лаптӑкне акма палӑртнӑ. Вӗсен йышӗнче ҫурхи тырӑ, нумай ҫул ӳсекен курӑксем тата кукуруза. Паянхи куна 212 000 гектар лаптӑкне акнӑ. Ӗҫсене вӗҫлесе пыраҫҫӗ. Кӗрхи тырра пӑхса тӑрассипе те малалла тӑрӑшаҫҫӗ. Ял хуҫалӑх министрӗ палӑртнӑ тӑрӑх, ҫур акинче йывӑрлӑхсем ҫук. Патшалӑх пулӑшӑвне аграри ӗҫченӗсем вӑхӑтра илсе тӑраҫҫӗ. Пӗтӗмӗшле ҫак ӗҫе 2 миллиард та 500 пин тенкӗ укҫа уйӑрнӑ. Республика Пуҫлӑхӗ им-ҫамлас ӗҫ мӗнле пынине тата сӗте пуҫтаракансем халӑхран мӗнле хак илнине тӗрӗслесе тӑма хушрӗ. Ял ҫыннисене ҫак ыйту уйрӑмах пӑшӑрхантарнине палӑртрӗ. Тата тепӗр ыйту, ҫынсем официаллӑ мар майпа ӗҫлени. Ҫакӑ тупӑш укҫи ӗҫлеме пултаракансен йышӗ чакнине тата ытти йывӑрлӑхсем тухса тӑнине кӑтартать. 808 пин ҫынран 162-шӗ страховка укҫине тӳлемеҫҫӗ. Патшалӑхпа муниципалитет ӗҫченӗсем ҫак ыйтӑва уҫӑмлатма ятарлӑ мерӑсем йышӑннӑ. Пӗчӗк предприятисене тӗрӗслеҫҫӗ. Налук инспекцийӗсемпе ӗҫпе тивӗҫтерекен службинче вӑй хуракансем хӑйсен тивӗҫӗсене тимлӗ пурнӑҫлаҫҫӗ. Ӗҫ укҫине конвертпа илсе тӑракансем ҫакӑн ҫинчен шанӑҫ телефонӗпе шӑнкӑравласа патшалӑх органӗсене пӗлтерме пултараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Елена Гальперина, Андрей Спиридонов.